Phakamisile wapolisi anobandla la bhola yabakonatheni kogqitshwa ke ngoku evidence Makgopa baqeqeshi boMzantsi Afrika bayayiqonda uba le nto icalanye ngoku. Bayiqonda icalanye ngoku le nto. INigeria yenza kwalo msebenzi umnye wamanqaku amathathu. Ibafana bafana ngoku ithi masigqibe le nto kutsho u-Evidence Makgopa. Thetha nayo uBhodlela uNkosinathi Sibisi uthi kwedini uphinde weza nelinye inqaku kona kick ibinhle wenyuka uMakgopa ayibetha ipale engayijonganga noyijonga yayinhloko yakhe ayijikayo nje wayibetha ngephondo. Eswekile ziza kwehla ke ngoku abane high blood ziza kwehla ke ngoku kuba umsebenzi wenziwe nabagulayo bazawuphila ngoku neminister nayo ibetha umoya phezulu.